Ae a oo ina e alu i le nofoaga lea, e te le toe fia sau. E te le toe fia sau. Le mea lea e ala ai ona ou fai atu i mea o tagata kerisiano o le aiga, kerisiano le tagata lea e maliu, kerisiano ia fanau ma matua, fai, soia soona tagi soo. Tagi pupuu, amene. Aua e fiu lava le mea e tagi e le o toe fia sau. O hani o la e alu ae tiai au. Fai atu, soia. E le o toe fia sau lava hani. Sole, a e alu i le nofoaga lea e te le toe fia sau. Ua ou faalogo i le tamaloa matautia le faatu e 22 tagata na faatu e le tamaloa lea. Wigglesworth. E alu atu le tamaloa ua uma ona lauga ua oti lona toalua. O la e taatia mai le tino o lona toalua i luga o le moega. Na alu atu lea o le tama toe valaau i le Atua e toe faafoi mai lona toalua. Ia ona toe tei mai lea i luga o le fafine. Aua foi ua masani lava le tagata lea o le toe valaau o le oti e toe foi mai. 21 oti faatu e le tamaloa. Ae alu atu alu le toalua alu loa toe valaau le Atua e mai lona toalua. A nofo mai lava i le fafine ma le fafine, o le a le mea e te faalavelave ia te au ua valaau mai lou alii. Fai mai le tamaloa, ia ta te le i faatofa. Ia na o le uma ona faatofa, say goodbye, toe alu loa ma le fafine ia. Because he doesn't want to come back. Amene. Fai ka kau kafkafa, a ua oti, aua e te tagi umi, aua e te tagi leotele. Amene. Ia aua e te fia malo mai ai na ona oti lava e oso i lalo o le pusa oti. A i ai se isi o lau aulotu ua tapaga vaai se fusipau e sasa ai. Alofa mai au e le tau aoao atu outou i le reality o mea ia tatou te feola ai. E alu loa le tagata i le lagi e le toe fia sau. Le toe fia sau. E oo foi i lau vaega ia na o i le ave i le lagi i taimi foi ia gaoioi ai le Agaga Paia. O lea la ua oo i le taimi o lea ua fai atu loa Iesu, o le a e toe alu. Fai mai, oh no, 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 Jesus, I don't want to go back. Mai Iesu, no, you have to go back. O le lagi o le nofoaga i ngā māgai. A e alu i ai e te le toe fia sau. Le ala la lea fai i le mea lea o le oti, sau Iesu e faapena ona sei le tui o le mea lena. A oti le tagata, o lou manuia. Amene. O le oti o le manuia. Ia, ke koe fia ola umi mai o a, ke olaola mai e koe foi i tua e le alu loa. Amene. Ua iloa le isi tamaloa lea i le Tusi Paia ua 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 oti ua oo i le taimi fai atu le Atua, settle your family, you're gonna die. Ae tagi lau tama, e le Atua e, le Atua ou te ofo ia te oe, ofo ia te oe. Kuikui, kuikui le ulu le uo o le fale. Aua na auiga i ai e le Atua lana perfeka e alu e fai ai, tuu faalelei lou aiga o le a e oti. E foi atu le perfeka ae kuikui le ulu o lau tama ma tagi i le Alii ma talanoa i le Alii, faamolemole e alofa mai. Fai mai loa le Atua ia Isaia, ia Isaia, ova toe foi. Alu la e fai ai lea ua tuu atu tausaga e 15 e ola ai. A o le 15 na, those are the worst year of his life. Sa sili ai na alu. Amene. O lau lea tala ua ou fai i le Ekalesia la i Samoa, a ua oo mai loa lou taimi e alu ai, alu loa. Amen. Pei lena kau tafatafa, a oo mai le taimi e te alu ai, alu loa. Se i vagana e le i oo lou taimi, aua e te alu. Amene. Nofo mai o lea e tele mea lea e taumafai e le Ekalesia. Pau lea o le mea e sa le pule i le ola. Aua e te alu sao lava i Seoli i le mea lena. Amen. O le oti la ma le tuugamau, e le o toe i ai se mea e faapena ona tatou toe fefefe ai. The grave cannot hold us anymore. O le tui o le oti e le toe oona i le kerisiano. Aua foi lea ua tatou iloa e muamua le isi faatali mai ona e alu atu foi lea ma oe. Amen. E sili atu le mea lea tatou te o i ai nai lo le mea lenei tatou te feola ai. E le toe i ai foi la se oona o lenei mea o le oti, e le toe i ai foi se mea e toe fefe ai i le tuugamau. Amene. Ua tatou iloa o lo o i ai lo tatou faamoemoe i le ola e faavavau. Amen. Pau lava le mea o le a lagona le misia o le mafutaga. A o le tulaga ia, better that place than where we are now. O au foi lea upu e fai i le Ekalesia ma faamalosi i le Ekalesia. Leaga e i ai taimi ou te alu atu, ia, ou te le faamavae i nisi o toeaiina ma tagata o le Ekalesia, ou te alu atu o faimalaga. A o lau tala ua fai ia outou, a ua oo mai lava lou taimi, ia oo mai lou taimi o lo o e pipii pea i le Alii. Muamua, tatou te toe feiloai i se aso. O le ala la lena e matou te fiafia ai lava e usu le pese lea, E i ai le aai ua saunia Iesu mo au pese e fola i auro ma pelina Le laau o le ola o lo o tu ai e fua e fuata 12 i masina. Pei o se tioata e tafeia mai le nofoalii o le Tama. O lona pupula e manino ai mea uma. Iesu e ua sili oe le lalolagi ai ifo atu laau ia patilima atu vai tafe manulele Vivi atu o au foi ala atu Iesu e ua sili. Uma la ona aoao latou. Lea foi ua aoao oe. A oo mai le aso o le maliu ma le oti, e le toe oona le tui o le oti. E le toe mafai e le tuugamau ona taofia tatou i o. Ae tatou te o atu lava tatou o feiloai ma le Alii. Aua o lou oti o lou manuia lea, o lou ola o ia Keriso lea. Amuia e oti o e oti o i le Alii, aua e ui ina oti, ae ola pea. Mafuaaga la lea na sau ai Iesu e defeat le malosi o le tuugamau ma le oti. He came to defeat the grave and death. Mea foi lea le Ekalesia, ia ola ma le malamalama i nei mea. Ia ave ma oe, ia e ola ma lou iloa, ua uma ona saunia e Iesu mea uma. Lea la i le afiafi lenei. Let's all stand.